Cute pik ya. What is your name? My name is Seglami Lingpi. Oh, cute pik dan mari tu ya, cute pik ah. Orang bom hot tovar. La long phone silok lo, tovar itu. Ta bang nang pitang dia lo, pa lagi thap nang ko. Ndak, kat nang thap po. Lalo. Mas nang nang no ma, chin no po. Nodam Karbi Anglong, non ke Vishal Market sudah la, la, lamang ke lasi. Kopine dress te ponji lam le, nang langdun non, ching pom pom po lamang ke la, la. Pine dress te ponji la, la. Lasi dress non bang kangvai lok la, lamang ke la, la. Ko lo lang to kimi ne. Chini da la, lamang ke. Lai chelon le ni ke. Ja, ne dokok lo dak ke. Mobile pen si video shoot de yo, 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 mobile pen si. La, to nang langdun non mo, chini pom pom po don marli tum de ho. Finally, lahai he non school lo ne dun ne bini don mar tum lang po non. Ha, ne Flipkart along ke order ke op keson ne dun ne bini lang po non. Lamang ya. Social distancing মানি চলিব। হাত দুখন সদায় Abidan buka. আৰু মাস্ক পিন্ধিবলৈ একদমেই নাপাহৰিব। Lagi nang keng awson ha. আৰু কোভিড সম্পৰ্কীয় কোনোবা এটা নিজৰ এটা অনুভৱ কৰিলে ততালিকে ওচৰৰ স্বাস্থ্য বিভাগৰ Abidan buka. জিলা আইন সেৱা প্ৰাধিকাৰী কাৰ্বি আংলং ডিফু গাঁৱৰ পৰা Don mar tum abidan lo lamang ke hedi. 500 lahai ke ho. Son kali ho. Son ma kali ho. Crack kitchen hai. Mane ko same, same hoi lo ta son ho. Color bang hedi. Don mar tum abidan lo. Abidan lo ko ya. Ko ke sumar to man side lo. Finally, abidan lo lamang ke la la. Non ke market si dampo, nang langdun mo, chini pom pom po. Arum kesun lo de don mar tum. Arum bang sun bom lo non. Lasi dak bang Vishal Market along bang longle dolo lamang ke. Lasi non ke market along si dampo le lamang ke la la. Lasi nang langdun mo, chini pom po. Arum sun bom lo lamang ke. Don mar tum abidan lo lamang ke la la. Finally, Vishal pen bang lo lamang ke la la. Non ke long hai lo lamang ke ning hang pine hedi. Non ke market an si. Pine shopping kuri dampo la la don mar ke. Lasi nang langdun mo, chini pom pom po. Non ke netum ha ilong par an kelepo lamang ke don mar tum la la. Ning kehang aking op helong athai masa don mar tum. Market ta puri alo, Diphu market sob puri alo. La hedi long athai masa la la. Lasi non ke pu aphrang damlang lam lamang ke hudak dolang keson ne dun ne bini lasi non ri dampo lamang ke la la. Long athai masa ho. Puri stop lo. Market ano puri alo don mar tum ta hedi long athai bang. Abidan. Hup an ta puri damlo, an puri lo, Vishal Market nang puri lo, la, la, lamang ke. Ta hedi kelong athai bang ke abidan la, la, la. Non bang final la pu damlo. Non ke aphi kachiri thu la, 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 kami si. Yo, photo ke lagi yo. Ting, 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 photo ke lagi do, ting, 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 ting. Photo ke lagi, la telang ko yo, thek lo. First time. Ni first time bali lo theklong. Prank, prank check. Thilap no pilo, thi thebo. Ame ke ang lo. Ame gunda ya. Kurang ulang nanda ji. Ada. Ulang, ulang nanda. Punang lo, punang lo. Labang ke, labang.